Nanti kalau HP-nya udah full, telepon saya aja. Saya mau ngojek dulu. Mbok aja ngono to ya. Kancanono aku mangan dhisik. Hah? Kancanono aku mangan. Kancanono lho. Kancani. Ya. Yeah. Masih. Ngomong-ngomong masih wis rabi durung? Ntar kalau HP-nya Pak Bejo udah, lo yang nganter dah. Lah katanya lu mau dapet ongkos. Gua kagak ngerti dia ngomong apaan. Tinggal lu bilang aja, 20. Berapa tuh? 20. Ya masa cuma 20? Ya udah, lu tinggal bilang 30, Pak. Berapa tuh? 30. Ah, udah lu aja deh yang nganter. Ah, enggak. Kan lu duluan yang bawa. Mau kemana lu? Kagak kemana-mana, Kong. Mau ngadem dong pakai AC mobil. Sini lu pala lu. Iya, iya. Sini. Lu sama tau gak sama bapak lu waktu kecil? Bandelnya kagak ketulungan. Iya, Kong. Maaf, Kong. Maaf, Kong. Ah, maaf, maaf, maaf. Cuciin mobil gua. Iya, Kong. Iya, Kong. Iya, Kong. Jalan, Be. Iya. Ah. Be, Babe mau sampai kapan di sini? Sampai gua menang. Sekat. Lu si Lem, jadi kalah deh tuh. Ulangin, Mot. Siapa takut? Bang Salim, gorengannya masih aya? Habis. Kita mau balik, Bro. Iya, sudah habis. Saya duluan ya. Hari. Lu udah habis juga, Man? Belum. Bur! Yang hijau! Aduh. Sakit, Kong. Nah, sekarang lu cuciin mobil gua. Taruh tuh ember. Iya, Kong. Iya. Yang bersih nyucinya. Iya, Kong. Awas pelan-pelan. Iya, Kong, iya. Urut, nah gitu. Kuku lu, awas kuku lu. Kong, tapi kok cepet banget mancingnya? Gua kagak jadi mancingnya. Pemancingannya penuh. Pantes cepet. Udah jangan ngobrol, nyuci lagi lu. Iya, Kong, iya. Nah, lanjutin dah. Tahu, sering-sering aja lo nyuciin mobil gua. Ntar gua ajak dah naik mobil. Dari mana, Pak? Iki lo, tuku sego. Malah aku kesasar-sasar barang. Udah deh, ayo naik. Saya anterin ke rumah. Det, gue balik juga dah. Kata lo belum habis. Emang belum sih, tapi sepi banget. Mending gue pulang molor di rumah. Gue juga dah. Lu mau molor juga? Itu dia. Ho-oh. Ya. WAP. Pur. Masih banyak. Nanti kalau HP-nya udah full, telepon saya aja. Saya mau ngojek dulu. Ambok aja ngono to ya. Kancanono aku mangan dhisik. Hah? Kancanono aku mangan. Kancanono lho. Kancani. Ya. Masih. Ngomong-ngomong masih wis rabi durung? Apaan? Masih wis duwe bojo apa durung? Bojo. Wah, wong iki babar blas ora ngerti iki lho. Halo, Pur. Pur, lu kemari dah, Pur. Lu temenin nih Pak Bejo. Masih. Mbok aku njaluk banyu ngombene. Purna! Pur! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ini baju buat Bapak. Makasih ya. Sama-sama, Pak. Udah pulang? Kok sebentar? Mallnya penuh banget, Pak. Bapak sudah makan? Udah. Oh iya, tadi Bang Harun kemari. Ada apa, Pak? Dia tanya Bapak, apakah Isa cerita tentang pernikahannya? Mbak Isa cuma cerita kalau Bang Harun itu lagi sepi kerjaan. Memangnya kenapa, Pak? Katanya Mbak Isa lagi nggak mau ngomong sama Bang Harun. Oh, kalau itu Ibu tahu. Tahu kenapa? Mbak Isa itu indak mau ngomong sama Bang Harun karena takut Bang Harunnya marah. Soalnya akhir-akhir ini Bang Harun itu suka tersinggung kalau ditanyain soal kerjaannya. Pantas. Tadi Bang Harun minta tolong sama Bapak. Minta dicariin objekan. Jak! Kenapa, Jak? Pur, dari tadi dia ngajak ngobrol gue terus. Gue kagak ngerti. HP-nya wis urip, Pak. Ora iso. Iki wis mending ana isine, Pak. Engko nek wis rada lumayan ana isine diuripke wae. Iya. Dia ngomong apaan sih? HP-nya durung ana isine. Lo malah ikut-ikutan lagi ya. HP-nya belum ada isinya. Ntar kalau udah lumayan ada isinya, gue suruh nyalain. Masih. Kowe iki wis duwe bojo apa durung? Urung ya, Pak. Alah, ngapusi. Lah nek kancamu iki wis duwe bojo? Ojak wis rabi, Pak. Dia nyari kue serabi. Dia nanya, lu udah nikah apa belum? Oh, saya udah, Pak. Udah gue jawab. Ih, Ibu. Bagus baju barunya. Kamu juga bagus bajunya. Pak, Bapak cobain dong baju barunya. Enggak ah. Masa Bapak nyobain kaos dalam? Iso, Pak. Sabar to lengger cah bagus. Mau apaan? Gue suruh nyalain. Katanya sabar orang ganteng. Lah, awis iso. Nah. Halo. Mas Tri. Iya, aku nyasar ya. Iya. Rawa bebek toh? Tapi ya aku nang ndi iki ya? Walah. Ya wis. Ah, aku tak njaluk tulung kon ngeterke tukang ojek ya. Nggih, heeh. Nggih, heeh. Ngopo to, Pak? Aku lali. Mestine aku ki medun Rawa Bebek Bekasi. Awang mau bengi aku keturon ning ngene sepur kok. Dadi kebablasan tekan Rawa Bebek Jakarta. Alah. Ajak-ajak, gua nggak ngerti. Kudune Pak Bejo itu. Malah ngikutin lagi. Harusnya Pak Bejo ini turun di Rawa Bebek Bekasi. Karena di kereta ketiduran, dia kebablasan sampai Rawa Bebek Jakarta. Ya Allah. Bobi, jangan dipegang, ntar dimarahin engkong. Jangan diajak ngobrol, gue yang nyuruh, ngerti kagak lu? Ayo. Terusin Bob. Iya. Awas tangan lu. Iya. Awas pelan-pelan, mobil gua lecet. Ah. Iya. Masih. Sopo sing do gelem ngeterke aku ning stasiun? Ojak, Pak. Apaan? Dia minta dianterin ke stasiun. Ah, lu aja dapur. Ah, enggak. Kan lu yang pertama nganterin. Wis. Ora usah kira-kiraan. Dadak tukaran bareng. Aku tak mangkat dhewe. Sik, Pak. Kenapa lagi? Dia mau jalan sendirian ke stasiun. Pak, jangan, ternyasar lagi. Ya wis. Kowe wae sing ngeterke aku. Apaan? Dia milih gue yang nganterin ke stasiun.